Hornbill Weekend Horn en khempen vek un chibai. Tunia ei houlimpui ding le i gam sunga dinga tulai Hmar community le ei singtang mi Chin Kuki Mizo te laka Churachandpur mi le khawsuok Joshua Buhril, singing sensation chi lei gen khel het kei dinga. Hello Joshua, welcome to the show. Hey, thank you so much. Na hming kha Joshua Buhril hi tawp mai hia? Hmar hming ka nei a, middle name. Joshua Hril Simlin Buhril a nih, full name chu. Okay. Na la te kha i dai le, 1 million hit dek na channel thak a le a um a maw. 3 million views um sa na la kha on na ki hek sak kha lungtang nat um tho hia? A khat step by step ang deuin, first phase kha chu hi disbelief maw. Iengtin am a ni, a tak a ni ti kha ei zuk inkhat el thei naw, ei la process thei naw a na chu. Aw, a hnung khan chu ei zuk ngaituo kir khan, ka YouTube channel kha for 10 years ka manage hman ve lei khan, lungril chu nat ve tho kha laia ei sacrifice hai dam maw, effort ei pek hai tiang vel kha ei zuk ngaituo kir khan ei zuk hmu kir ta naw ding kha, lungril chu a na ve tho. 3 million views a na lau kha a lamin bang a? Tuna le kumkhuain ti a nia maw. Kha kha a video tawp mang mai maw tua, re-upload thei dan um naw lo maw? Aw, ka channel chu ka re-upload ta a maw. Ana chu tuta ka channel hi channel thar an ta lei khan, new content ang khan ei upload an ta chu. La khat ei singtang mi a dia Churachandpur mi a kipat 3 million views ki chi kha, a viewers te kha tam zaw koi laka pat a hi di Lamka mi bana? A ṭawng kha, a hla ṭawng kha, Mizo hi Lusei ṭawng ei ti kha ni lei khan. A ni ngei, eini lai inthawk khawmin viewers chu tam tak an um an ta, ana chu, ka hriet naw le, majority chu Mizoram tienga inthawk an el dim. Okay. Huai la kha, tuan re-upload pen kha bangza, viewers bangza um ta? Ka hriet chieng naw ngei, last 70 something K a ni khan chen kha ka hriet a, iengzam a lo ni ta ding ka hriet naw. As artist la khawm upload chia viewers comment engage tho hia, ei ke le just leave it there? I think, I mean, I'm fine just making the music. Maw kei chu, views kha ka hnawt bek bek naw a. Chuong nek hman chun kei chu hi, as a songwriter tel ka ti. Eini, ei lungrila mi kha studio ei zuk record a kha kha some sort of reality hung inchang a. Chu chu music video ei shoot a. Kha kha mi han an en a, an mi hung appreciate pek kha kei chu kha kha the biggest reward for me ka ti. Numbers doesn't matter much maw. Yeah, yeah. Number doesn't matter much. Na china chu, views kha 5000 leng cross ngai kei hena video li leng a hung koi le chin chu disappointing tho diam le? If that is what we are, you know, like, looking for or running after. Kei kha kha poimaw ka tia. Tun, a views chau kha ni loin entirna dingin ei content hai hi, kei ka ṭha bik ka tina ni loin, kei chu ana chu ka main focus, ka main goal chu a content hi ṭha sien la, quality nei sien la, not just, maw, tawite chu voi khat ngaia, i mi ti ding rewatch value nei lo ang chi kha ni naw sien la ka nuom hlak a. Chu chu ka burden, biggest burden khawm a ni hlak a, music ka siem reng reng hin. Voi khat an ngaithlak zo hin, a nawn a nawnin an ngai nawk nuom dim aw, a naw le music video voi khat an en hin an en nawk nuom dim aw ti kha, kha kha pressure kha ka nei lem hlak niin ka hriet chu ni, min, mi tam takin an hung view dim ti nek khan rewatch value kha a nei dim. Ti tieng pang kha. Na motion picture te et le Meitei actress te na zang nang mama. Oh. Ei kha marketing na ngaituona hia, ei ke le maw arts and culture, i drama lama an san ziak u hia bang a na marketing strategy khat hi a. A strategy bek bek khom chu ni chuong naw, i first experience kha chu Thei Chang Sin ti music video kan siemna khan, kei khom kha kha music video kha chu, a background zuk hril met lang, kei hi, hi lai hin ka um rawn naw lei hin music video hi frequent deuin ka siem thei naw nih. Chuleiin chun ka zuk siem thei sunhai hi special met thei sien la ti kha ka nuom hlak a nih. Kha lei khan Thei Chang Sin a ding khan ka invest nasa a kei khom. Not just the audio maw, video a ding khom ka invest nasa a, kha khan tlawma, i mi ti ding a level kha zuk suksang met theina ding khan, i Manipuri actress hai dam i hmang thei inla ṭha hmel de aw ti dam kan ngaituo a, videographer mi thaw pektu hlak, i Jeffrey D Tusing le khan. Ama hin iengkim hi mi buoipui pek vong hlak lei khan. Chu chu, I will not name her, but we had a particular actress in mind, Manipuri actress. Ana chu ama kha schedule kha tight taluo lei khan, and then I had only, like, 1 month holiday maw, vacation, so kan thaw thei ta naw a. So we started looking for, midang kha kan zong a kha khan, tuta Dolly Gurumayum kha, through some suggestions, chu chun khan kan en a, kan check out a, ei hla le a hmel hai hi an hme ding a nih ti khan kan va contact a. Chu chu nel chung anga marketing strategy naw le, la eini mi hmang nuom naw lei, a naw le, anni hai ka ngaisang lei khom a ni chuong naw a. Just that, yeah. A ni ve tawp. Amau chu professionalism nei tei tei deu hi a, expense zong gen lo thei lo hi a maw. Oh. Amau chu ei mite sa chu rate tam chu hi min professional charge zong bawl la deu hi a. Is it worth spending? Expense. I mean, if you want a quality product, since they are professional, i zuk hriet thiem theina dingin, kei chu professional ka ni naw nih, acting vel chu ka thiem naw taluo a. Ana chu i professional an nina zara khan, ei zuk act kop khan, somehow, you know, it's comfortable. They make us comfortable, and then it's like, you know, you kind of feel the competition also, that you have to also up your game. Kha lei khan quality a ṭha naw tieng nek chun a ṭha tieng chu, ieng tin am ka zuk hril ding. A result kha a ṭha tho tho. So to answer your question, I think it's worth it. Hi ta tienga kon dawr deu chu maw. No matter what the cost, it's worth. Na chi ut hi a. It's worth. Meitei actress te bangza vel na pia zel? Ei ti dang khan, pahni ka hmang ta a. Manipuri actress pakhat chu tlawma establishment an ta lei khan, a rate an sang a, pakhat chu hi eini Churachandpur-a mi tho a ni lei khan, a rate kha chu an ang naw a. Chu chu lei chun, exact chun chu, exact figure chu ka hril thei naw, but then hi, in terms of hi 30, 40, 50K ti hai kha chu inring met chu ngai tho. Okay. 50K, 30. Mai mai lo maw. Ei langa de. Oh, yeah. Ei singtang mite le chu film khat na ki bawl mai thei de maw. Oh, then just some additional information. Anni chu model lei va ti khan, it's not just the model kha khan, costume designer, te chun makeup artist. Chun anni lem chun an hung indon ding chu, tum makeup artist dingin, tum in hmang ding, tum ka costume designer ding an ti a. Kha khan, eini tieng panga khan hril thei lo nei a ni chun chu a ṭha ning a ta, ei lo nei naw chun chu, anni khan, an dit tak kha, an hung ruoi thei dan kha um a, kha kha lei khan, chu laia Manipuri film industry-a makeup artist inlar tak tak hai an naw le, costume designer inlar tak tak hai an hung fiel khan chu, you'll have to, nang khom, nang i tieng panga khom khan i part i thaw ngai ve ni chu. Hi cha Manipuri actress te na hire cha maw, makeup artist te banan a transport te ne le ta zin tun vai na te zong nang bawl mai maw. Okay. A sum chau hi lo a sil tampi sai deu maw. Ai le, tuna le kumkhua chi la kha Sangte Coltrane le, iengtin nge in mu, bang chi ki mu kha, how did it happen to meet each other? Yeah, it's not like we knew each other from before. A ni dan taka chu, Israel Lalbiakrema, Isa kha maw. Ama le hin, through Instagram we get to know each other. And then khan, kan hung inbiek pei a inthok khan, like, complimenting each other, "I like your work in this and that" kha. Movie lo en tang in ta Thingtlang Tlangval kha vela inthok khan, kha taka female i mei ding, hla saktu kha, Sangtei Khawlhring hi ni chu kha Thingtlang Tlangvala, a OST saktu kha maw. Chu chu, yeah, through Israel a inthawk khan kan hung inhriet pei a, khan kan inbiek hlak a, ti nge Instagram-a hai chu chun number sign exchange a. Khang khan, kan thaw khan, lungrila chu hla pakhat dam in feature thei inla, in collaborate thei inla, ṭha awm de aw ti kha ngaidan a hung um a. Kha kha, chu ngai inthawka chu hung inhriet peiin kei khawm finally, khang khan, hla pakhat music video pakhat chu kan hung siem dawk thei. A ni el, mi ṭhangpuitu tam tak an um, kha kha kan siem theina ding khan. Sangte nen lai rawn siam ta 3 million views. 3 million ti chu a bik tak Churachandpur-a dia chu tam a tam ei chu maw. Hiai kha, an ki hek sang Sangte reaction bang chia. Did you get a phone call from her or? Yeah, yeah, yeah. So when ka channel an hack kha, zingkarin hma taka ka hmu dawk a ni lei khan. So I had to wait for, like, a few hours for people to actually, you know, wake up. Kha zo khan, Sangte kha ka phone a nih, ka phone na san khawm chu, eini tieng panga khan kei khawma ieng iem options ka nei tutum hi tech savvy deu, computer tieng thil hre deu ti ang chi hai kha ka zawng a, chuong bawk chun, Mizoram tieng khawm, Sangte thu khawm khan, contact hai dam a nei chun ti khan, ka zuk reach out ve a nih ama khawm. Ama khawm lo shock khawp el a, a bul chun chu ei ti ang khan, awi a harsa ni chu. Because Gmail ti hai chu sign in problem ei nei hlak lei khan. Lei khan the usual ang deu khan ka ngai chu kei khawma sign in problem ning a ti a ti na chu. Khang anga ek hack a ni tak tak ti kha lungril khan tam de la register thei naw lei khan. A ni a chuong chun. Chu chu hnunga chun kan inbiek nawk chun chu, kei khan, lo fimkhur dingin ka zuk hril a. A san chu, iem an hack na san, iem an motive kha ei hriet naw lei khan. It could be personal also. Iem hi lai mi dam an mi lo hack a lo ni pal chun. Khang lei khan, nang khawm, i mi ting safety a ding lo in, maw, i password hai dam lo thleng vel la, khang khan, i lo fimkhur ding chun ka zuk hril a. An ki hack sak kha ginmaw ei ke le suspect na nei tho hia? Ka nei thei naw ni ti suspect ding khawm maw. Khawla am a ni ding, khawlai region am a ni ding khawm ka hriet thei naw tawp suspect. A copyrights mi la pang e hi cha infringement bangma um tuo lo maw? A um naw. Chu chun a motive kha ka vawisun ni chun ka ngaituo dawk thei naw. Ka content an dit lei an naw le, ka channel a inthawka a revenue an dit lei ni sien la chu content hai khan remove naw ding a na. A na chu content hai kha an remove vawng zo khan channel kha an, ei mi ti ding, an delete ti nawk ei ti. Lei khan, iem a motive kha ka hriet thiem naw ni chu. Why they had to do it? We are focusing single song maw. Tua i gen kha la khat chau hia. Why YouTube, na YouTube, na channel an ki hack sak kha subscriber bangza, kum bangza na maintain? Ei ti tang khan, more or less 10 years a nia ka maintain. Na chu chun, hla hi some seven to eight vel kha chu official music video ang kha a um el thei a. Chu chun, subscribers kha ka hriet chin han chu 40K chu tling naw, a na chu 39 point something K vel ning ka hriet. 10 years na maintain le chu ei mite laka nang chu YouTuber hmasa lawi ding ei chu maw? Oh, yeah, YouTuber kha kan ti chuong chi naw a na chu. 2000, a ni el, oh. Tua CD la ki maw zo thei naw lo maw? CD la pai, CD stage la hi naw lo. YouTube la singer khatin ama la YouTube a koi di le subscriber ki pat thak ngai hai kha. Music kha transition period na mu hi tu lai. For example, la khat mai mai a hina dinga le Meitei actress sang 20 vala hire china. Wai kha a views um kei le maw. Hiai buai huai tho marketing expense kha revenue generate na ding um lo nasa tho music. I question chu angle dang khawma ka zuk lak thei a. A na chu, eini laia ding chun, honestly, ka ngaidan a chu, generate tak tak chu ei nei naw ni music video ei siem hin. Ni dang khan ka hriet naw ei, kei khawma ka lo siem ngai naw lei khan, hieng anga music video album, full album an siem a, CD an zawr khin. Chief guest an ko a. Oh, iengzam an lo hlawk phak ding ti vel kha chu ka hriet naw a, naw le sales kha an expect ang a ni dim. A naw le hieng anga capital chu an hmu kir am a ni ding ka hriet naw a. A na chu, tu lai chu exposure Ni tlangpuiin ka hriet a. A san chu eini hai viewers khawm ei hau bek bek naw a, chuong anga revenue hnawt ding zawng chun chu. Kha lei khan nangin iengzam i sacrifice nuom, iengzam i invest nuom, is it worth it ti tieng pang question kha niin ka hriet tak. Chuong anga revenue hnawt ding zawng chun chu chu hnawt thei tak tak hi ei la nei rak naw am a ni aw ka ti, eini laia ding chun eini, ei veng, ei town sung context-a chu maw. Nang Bible student maw, theologian. Love song na sa zel, na insung mite, na church member te, society in bang a che accept ei, criticism um zel tho hia? A ni ngei, 2015, ka hriet suol naw chun 2015 khan ka first ever official music video ti ngei ti kei ka composition a mi Li Mel Rawh ti kha kan siem a. Kan release a. And then not too immediate ding kha, kha zo hun sawt naw te khan ka calling hi ka dong a ni chu. Ka khan BD kha ka hung inchuk ta Pune UBS a. So, kei khawm a, kha lai khan music tieng panga khawm khan zuk thaw ṭan tak tak kha ka zuk nuom lungril lai vel kha ni bawk le. Ka reality le khan an ang ta naw khawp el a kha khan. Ka ngaituona chu a um nasa a, kan chuk sung hai khawm ka first year, ka second year hai khawm khan. And at some point I decided to stop. A san chu, ei society chu ei hriet a, ei hieng ang thil hai chu ei la accept tak tak thei naw a. A nina taka ding lem chun chu, a secular songs, a love song reng reng hman kha ei accept mi, a nawlpuiin, general in accept in tak ei ti laia, kei BD student in ka zuk sak kha, mi ta ding chun chu, a ni ngei, hril nuom, an hau nuom khawp el a. Ana chu, kei khawma chu ka ti ang a chu personal struggle kha ka nei nasa ve a ni, should I continue maw, ieng am ka thaw ding ti ang vel. Ana chu, ka hung mature deu deu a ting ka ti, hung mature deu deu a kha khan ka perspective hai, ka world view annawleh ka theology hai kha tlawmin a hung danglam pei a ting ka ti. Chu chun, so I decided to continue. Yeah. Na nu na pa te bang a stand o? What's your stand of your parents? Yeah, initially, not gonna lie, initially, ka nu le ka pa chun chu gospel ka sak hin an ngai nuom a. But hieng anga secular songs ka sak khawm hin an support chu, i mi ti ding, an disappointment chu an mi show pek chu ngai naw a. Ana chu an lunglutna tak chu gospel a ni ti chu ka hriet a. Ana chu ka hrietna le, over the years, an mi hriet thiempui deu deu niin ka hriet a, ka thil tum hai khawm. And why I had to do what I do. Na la sak te kha nang phuah angin hi a tam zaw? Mi ta hi ka sak hi pakhat chauh a kei anga music video ka va siem chu mi hla ka sak hi just one ning a ti. Hmalai khan kan ruolhai le kan lo in collaborate, like male voice ang dam pakhat chu kan thaw a. Chu zo chun recently, excuse me, recently, fam ta Pu Paul Simlin a hla pakhat kha kan record ṭha a, ka ruolpa U LJ le. Chu ti lo chu, a dang po chu, oh, kei ka siem vong a nih. La, chu YouTube-a na sak hiat tieng chauh la phuahna hi a, kei le na phuah sa ki sa nai lo le um tho hia? Um ve tho, tin laia music video siem ka ti, ni khat chu ka ti, lungril ka nei hma khawma, ni dang tleirawl lai vela ka lo ziek ta hai khawm chu um tho. Nang na kum naupang ma ma la kha 10 val vel na phuah ta maw? La na phuah te kha out of brokenness hi a, kei le nang thu le la i tui ve hrim hrim maw? Banga la na phuah dan. Oh, i pure passion. Art hi kan hnik a, chu chun literature khawm hi ka lo hriet naw a, chu literature khawm hi ka lo inhnik ning a tih. High school a inthawk khan, hieng anga poems, poetry ziek hai vel hi kan hnik hlak a. Arts le, hieng anga creative arts ei ti diem annawleh painting, sketching hai khawm kan hnik vong a, chu chun poems, poetry kan hnik a, literature hi ka lo inhnik ning a tih. Chu chun khang khan ka hung fe tung peiin, hla Phuok tumna lungril chu ka nei ngai naw, but then poems dam, poetry dam hieng anga write up hai hi tawi te te chu ka lo thaw hlak, kha ngai kha ni deu tak a tih. Lai phuok chie kha a genre, a kel influence maw, style chi deu. Kua kua western hi le, local hi le, kua influence, on influence deu. Kua style deu na dei a nang? Kei chu ka influence hi, ka lo ngaituo ngai naw. I question a inthokin ka zuk ngaituo ding ni sien la, ka influence chu a western ka ring tak. San chu hi ka tiem bek bek naw, eini laia mi hai hi chu maw. Tulai generation te maw, la phuok chie kha, ni dang ba pu le pa te banga ham gil gil maw. Huai dan a phuok a sawm maw, ei ke le nang tu na la phuok te kha, tulai contemporary ei ham tulai a phuok, ka hriet chu phuok a. A ni ngei, lo thei lo a ṭawng upa met am a ni. A hla, a mawina ding le a naw le a syllable hai, even a hla structure fukna ding khan ei hmang chang chu um a. Ana chu ka thei china chu kei chu ṭawng pangngai hi, conversation a ei hmang pangngai ang hi hmang ka tum hlak a. A san chu, ei hla an ngai a, mi ning a dictionary phet an ngai, a ngai kha chu ka ring zawng a ni naw a. An zuk ngai a inthok khan, everyday words, everyday conversation a ei words hmang hai khan, I want to add a meaning to that. Maw kha lei khan, thei china chu aw, pangngai kha ka hmang tum hlak. Okay. Ṭawng upa kher ni lo. I la i phuok hian a tune i zawng hmasa nge, nge a thu i ziak a, a tune i. An ang naw a, a ṭhen chu, a tune lungrila hung um hmasa lem hai kha um a, chun a ṭhen chu a thu, a words hai kha nia. Ana chu kei hi train ka ni naw a, train ka ni naw leiin chun musician ka ni khawm ka ti nuom bik chuong naw a. Kha lei khan most of the time ka hla hung suok dan hai chu, it will be just me strumming my guitar maw. Guitar per ka ta hang khan a thu le idea hung suok ka ta. Kha khan chu zo chu chu, just sit down and continue writing kha ni el. La na phuok dek che maw. Tuni la ka phuok di secluded solitude a um ding, ngaituo vong vong maw, ei ke le. La na maw sa sa hi la tam hi la inhoi vai. Instantly pei maw hi le ngaituo ziak ang pawt thia. Aw, a chang chu eini tieng pang khawm khan effort ei pek met a ṭulna ka hriet a. Ideas can come from anywhere at any time. Ana chu kha kha nangin i va bawzui pei am, i bawzui pei naw khan thu phur niin ka hriet a. Entirna dingin, i mu suok a inthok ei hung ṭhang a naw le mang mak deu dam ei nei a, dar 3, dar 4 zingkar zuk tho ding a la lak law deu. Khang ang huna khan thil dang thaw ding chun chu, I don't think I'll get up from my bed. Maw, ana chu, kha idea kha an hmang ding kan lau taluo lei khan, a chang chu khuma inthoka thoin, i mu suok sa san ka ziek dawk chang hai khawm a um tho. Chuleiin chun, a nei ka hril ang khan idea chu random times a hai a hung a, ana chu, kha kha follow up na ding khan chu nang i tieng panga khawm tlawma, i lungril kha, i thil dangin a chawk buoi nawna ding khan, i tlawma i va secluded met khawm chu a ṭul chang a um tho. If kha kha the mood of the song a ni chun chu, a naw le nang i hla kha hieng tieng pang, fellowship tieng pang a ni chun chu, mi le i van fellowship a inthok khan a lyrics hai chu a um lem ka ring. Na la te la khat hit pen khu 3 million views vel a nih a. Khu, huai kha na hi khin a maw. A dang hi nawn chu pressure na feel a. What if I could not reach that standard? Ka lo ngaituo ngai bek bek naw chuong ang chun maw. Chu chun, million viewers nei thei ding khawp artist khan ka lo inhmu ngai naw reng reng a. Chuleiin chun ka ta ding chun chu chu a tam taluo ta a. Like, 3 million hung tling lem kha chu chu a jump kha a nasa taluo ni, like, kum khat sungin 3 million a tling a na. Kha lei khan, ka hril thiem naw kei chu chu mang ang a ni ti ka ti khan, describe hne tak ning ka hril. Sorry, very surreal. Chuleiin chun pressure khawm a um chuong naw e. Chu chun, yeah, ka real, ka well wishers hai le ka ruol haiin an mi hrietpui tho khawm ka ring a, kei chu chu. It's not about the views per se, maw. Okay. Oi, na la te kha, a comments te, reaction te ne study zel tho ya. Fans te Ka en ve tho hlak, oh. Feedback. Na response zel ya, you just left there. Response chang ka nei a. Ana chu, mi lo hre thiem hai sien la, comments ṭha tak tak an hung, mi hung leave pek hlak a. Zuk lawmthu zuk hril ding phu taluo, awm taluo, Ana chu, kha kha ka hmu hnung khan chu, tama tama lo um ta hlak lei khan, kha taka chu single out bik khan inhoi ka ti ngai naw bawk si. And some of them I know them personally. Kha lei khan, hieng hin, general a ding khan hi ka comment pat dam ka pin tawp a, hang khan ka thaw tawp hlak a. Ani, tiem chu ka tiem hlak, ka tiem hlak. Single song viewed more than 1 million. A dang le million 1 hit dek a um nawn ta maw. Oh. The whole of your songs might be more than 5 million people are watching around the world maw. Ei kha celebrity, stardom, name, fame, popularity na ki ngai tho ei, kei le you are still the same Joshua Buhril, the next door guy. I think I have to be that. No. Yeah. Hi, mi inlar celebrity anga kan ngai thei naw a kei chu. Chun hieng anga, a terminology a khawm a term a celebrity naw le fans tieng, star tieng kha chu, ka hriet naw, ka lan phalam a kha ang thu sam ding khawm khan. Chu chun, ei context a ding lem chun chu chu a practical tawk naw mani naw le, la ta hlem deu mani hieng a van ti celebrity kha thil inzak um lem a ka la ngai a. Chu chu kei chu, what I seek after chu music a ding lem chun chu, the story may not be true, but it should come from a very real place. Kha lei khan, in order to be able to write or maintain the genuineness or the truthfulness of the lyrics, it has to start from a place that is humble, or like humility kha. Chuong a ni naw chun chu chu, ka hriet naw kei chu chu, ka ta ding chun chu a work thei ka ring naw. Viewers kha tam ma ma hi a, you must be a very well known face maw. Embrace moment maw. Somewhere in the corners where you are not expecting maw, min, Joshua Buhril. Oh. A um zel tho ei. Chuong ang chu ka nei rawn bek bek naw a san chu, Vai rama um nasa. Vai rama ka um nasa lei khan. Hi lai ka um chun chu, tuhin, kei ka hnam chanpui hai ngei khawma, a mi la hmu lo hi an tam ka ring a. Okay. Hieng anga, TV a hai mani, YouTube a hai mani, mi lo hmu ringawt. Kha lei khan somehow, new face ang deu chu ka la ni zingna chin a um niin ka hriet a. Kha lei khan chu chun Pathien zar chauin, live khawm performance khawm ka hau taluo rak naw a na chu ka perform na chin a hai chu. Ka lung chu awi hlak tho a. Chuong anga flop taluo khang anga word image ding theinghil thei ta lo ding khawpa flop ang kha chu, Pathien zar chauin ka la neiin ka hriet naw. Okay. Tutanin award bangza khawng na la ta, na la in, na la pan? Award hi a kum chu ka hriet chieng ta naw a, 2 years back vel kha am a ni ding. Hmar Artist Association in award an siem a, category dang dang a, kha taka inthawk, kha taka khan, most viewed award kha ka dong a, YouTube a most viewed. Tuta Ka Hmangai Che kha. Kha lai hun khan, 800K a la tling naw niin ka hriet a. A tling naw khawma tling hnai tieng chu ni ta ang a tih. Chu chu zo chun, 2019 khan, Youth Entertainment in award an siem a artist hai ta dingin. Chu kum chun, Artist of the Year award an mi pek. Artist of the Year maw. Chu hai chu na, hla sakna inthawka award ka hmu ka hriet chin hai chu. Video 10 vel chu a um leh tawh YouTube a. A quality chin khan kan sawi tawh maw. Then in gen khin ta. Video te na hi chu nang direct ngal mai maw bang a? Oh, an zawm vawng a hi chu, lyrics ka ziek a inthawk khan, a thu ka phuok a inthawk le music ka siem dan a inthawk khan, a setting ding awm, a mood ding awm kha chu ka lo picture thei ta. Kha kha poimaw ka tia, hieng a zuk picture thei a, zuk vision maw, zuk nei thei kha poimaw ka tia. Chu chu, music, audio ei siem zo a, music video ei hung siem nuom khan, kha kha ka ideas hai kha, ka videographer ding hai kuoma khan ka hril a, khang khan in share in tawnin, music video chu ka siem tlangpui aw. Kei chau ni loin, ka videographer hai kha, maybe even more an ni kha idea, an idea kha tam lem el thei, but then, oh, kei khawm ka ṭhang ve hlak kha kha, video concept siemna hai, naw le script siemna hai khan. Video na hi che maw. Mi kha impress le um di hia. Kei video le hi sak aw che nang la gel lo te video khawng na hi sak um tho yan ai gel you are solely focusing on your own song. Oh, ka la thaw ngai naw chu, ka experience ka la nei naw mi ta chu maw. Okay, okay. Nang la te chu nang phuah hi ja nang den ni gen ta a mood le a setting ding. Picturize thei khin sa maw. Okay. Na fans ten upcoming project khawng a thei um le banga, any updates, any new song, any new album or anything? Yeah, hla chu record lai mek la zo lo hai khawm a um a. Chu chun recording project thar tun collaboration khawm pakhat tu hin sawt naw tia pakhat thaw dingin min biek sa vong um ta artist le. Kha lai khan, yeah, I think that is something that they can be excited about. Okay. Vai gama sawtpina um na chi a maw, Lamka lam um khawm ngai khawm lo, Lamka non pai chau, what disappoints you most? Inthuruol nawna le nang le kei ei intina hai hi. Lo thei loin Vairama ei um chun chu. A bikin ieng ṭawng ṭawng khawm hmang la. Chun kei ka hriet china chu kei ka seminary life-a chu. Hi taka ei ni mi hi tlawmte kan um a. Ieng ṭawng ṭawng khawm hmang inla unau ei ni kha khan chu chu. Vaihai laka khan chu ei unauna kha a chieng a. Nana chu hi lai ei hung phat phat le khan. Ieng lei am a ni chu ka hriet thei naw a. No ko maw. Nang kei a um tlat a. Hi hi um naw sien la chu. Ei ram khawmin hi nekin inhawi a tia. Chu chun musicians hai ta ding khawmin, artist hai ta ding khawmin, a platform ni loin, event, tun unau ṭawng dang hai hmangna event ta khawm khan va ṭhang thei ta hang khan, ei hung inṭhang deu deu ka ring, musically khawma, artist hai khawma, I think they'll have more to look forward to. Okay, Joshua, can you tell me something about yourself, na family background, bang nge nang na bawl, bang a na hi zel, unau bang za na nu na pa? Oh, ka pa chu medical officer a nia, ka nu chu stay at home wife a nia. Chun a min nun zawng na gen thei di. Oh, ka pa chu Phirthanglien Buhril a nia, Doctor Buhril khawm an ti hlak a. Ka nu hming chu Zarzomawi a nia, Zar an ti hlak a. Chu chun u nuhmei pahni ka nei a. Ka unu Elfrida chu pasal a nei ta a. Chu chun ka unu pakhat Hrilhnemkim ama pasal a nei ta a. Chu chu, chun kei ka nel. Tuhin kan ina hin ka pa le ka nu le kei a nel kan pathumin kan um. Okay, nang bangin na lekha simna lang bangin a sim? Sung ding lem chu ka nei naw a, ana chu a hmingin BA English Literature in ka zo a, chu chun BD tu kum khan ka graduate char. Bang zia BD na bawl le khat vei chap pulpit dawn a fiery speaker, revivalist. A ni chuong naw. What makes you choose to study Bible? Yeah, it's just answering to the call that I receive. It's that simple. Call kha ka dong tlat lei khan, I feel like I had to answer it. Bang, how do you receive the call? Bang call, what is the conviction? I think ṭawngbau chun a hril thiem an tak ka tia, but then for me, the call was very real. Kha lei khan iem a san ding awm khawm ka ngaituo naw a. Kha lei khan this time ka tia thu awi deu khan ka fe tawp a, ana chu over the years kan hung inchuk hnung khan Pathienin mi lo kona san hai chu ka lungrila hai a mi hung hril fie a. Chu po po chu ka hril seng vong naw ding a na san chu testimony share anga hung ni ding lei khan. Theology na va zil kha ti, you hunger for the word of God maw. Teacher te a pat ki depend maw hi lo, you try to search your own. Oh, poimaw khawp el, mani nei zawng a ṭul ka tia. Teacher hai chun chu, of course, thil tam tak an mi inchuktir a, ei hriet naw hai khawm tam tak inchuktir a. Amiruokchu mani lungrilin ei kha ei follow up pei kha a ṭul a. Chuong a ni naw chun chu, like anything, exam tawma in prepare a, va ziek a chu zoa theinghil tawp ang kha a hung ni theina chin a um a. Kha lei khan thil inchuk thar hai, theology inchuk a inthawk hai, thil inchuk thar, Pathien tieng panga thil thar i hriet hai amanih naw le Bible i hriet thiemna hai kha i nuna i reflect a, khang khan nang i world view, i principles hai amanih maw, khang ang a shape na dinga, improve na dinga i hmang i tum a ni naw chun chu head knowledge ringawt a ni thei ding a na. Kha lei khan a umzie um rak naw, it's a waste of time ka ti kha chu. Okay. Theology na zil khu line of profession, you want to go into the line of ministry in hi un hia bang ziek theology zil? I believe in Pathienin hringnuna ei thil tuok hai hi umzie a nei hi ka ring a, umzie bo chun chu, I don't think we go through joy, sorrow, heartaches or whatever without a purpose. So, Pathienin umzie nei dinga hieng hai hi ei min face tir a ni thei a. A lo ni naw khawma, God can turn anything, can turn around maw. Iengkim kha, thil mawi lo khawm thil mawiin a hung inchangtir thei. Story tragic deu khawm story mawi takin an changtir thei. So, a purpose um ka ring a. For now, chu line-a chun feng ka ti, ministry chung khang khawm ka nei naw a. Thaw nuomna lungril khawm ka nei chuong naw a, thaw nuom nawna lungril khawm ka nei chuong naw a, but then ka thaw hienga ka fe ta ro ro a ni chun chu kei ka life-a ding chun chu Pathien mi ṭhuoi dan dan a khan, yes, ti pei kha ni el. You are the only begotten son of your parents. Na pa, na nu na pa te tapa tang nei sun na hi a. Theology line-a na pai kha kipau hi a, kei lem disappoint hi a. Try to go something professional which will be lucrative. Hi ka ta ding chun chu Pathien remruot a ni ti affirmation pakhat khawm a ni niin ka hriet a. A san chu, Bible kan chuk ding a ni, kona ka dawng a ni ka ti khan an mi lawmpui a. Kha lei khan iengkhawm thaw naw ro chu chu kha ni sien la, aw, ti ang khawm ni chuong loin 100% khan ka nu le ka pa'n an mi lawmpui khawp el a. Kha lei khan Pathien remruot ning a ti ti ngaituona kha chu a bul taka inthawk khan ka lo nei ṭan der ta. Tuna na tangval lai maw, na kum na naupang lai, Bible zila hi chu kichei hi kei le Bible zila, Bible restriction, taboos ei kei le maw. Ma norm, social norms tampi um a, huai te khan ning zel tho a. Bible zil le. Stigma. Stigma a phur rawn a. Like, and Bible student chu hieng ang hi mi ding hi ni, zakuo chuong ang chu hak ding a nih, kekawr hairstyle chuong ang chu nei ding a nih, ti khang ang attach kha a tam a. Love song sa lo ding a nih. Khang kha a tam a. Ana chu, I don't think a nina tak chu a ni niin ka hre naw, khang ang ei ngaituo chun chu the truth behind a naw, the purpose behind a thil tum kha ei miss out ding niin ka hriet. Chuleiin ka uksak bek bek naw kei a ding chun chu. Yeah, ka walk of faith chu it's between me and my God. Kha lei khan, I try to keep it simple. And also you don't either try to impress others. I don't think, yeah, I don't think I wanted to. You just try to be yourself, huh? Yeah, trying to be myself and find myself and know more about myself and my God. I Joshua tampi kihoulim ta, na fans ten a chiang chu siem ang theina ding rapid fire question. Okay. Gang den hi dia maw. First of all, Joshua single hi a, kei le single naw lo? Still not married. Very diplomatic, huh? Joshua Buhril min a thei lo bang maw? Three things people don't know about you. I think, I don't know. Okay. I don't have much to hide. Ka hriet naw, mi ṭhenkhat chun chu introvert deu dam an mi ngai el thei, but then I can also be very much an extrovert with people that I'm comfortable around with. And then, second, vai hme ka ngaina. Hostel mess ei fak kai chi alu dal hai kha ka ngaina lem a, tlang hme hai nekin. Chu chun, third a ding chun chu min an, even mi expect ding kha ka hriet naw lei khan ka zuk don el a. Okay, let's end it with two things. Rapid fire naw khawp el answer chu. Why not? I zingkal thaw bai maw hi lo, zan sawt pipi to nop nasa zawt? Zan sawt. Zan sawt maw. Zingkal thaw bai lo maw. Okay. Love at first sight ging tai? Possibility um ni ka hriet. Okay. Blind date la na ging tai le? Blind date chu ka hriet. It can work out for some people, so ka hriet naw. Na zi di nang suina dei dei, na nu te success na dei zaw dei? Both. Okay. Film na et chieng bang lampang na lunglut? Of course, inspired by true story, true events ang chi ha ning a ta. War movie tieng chu ka en bek bek naw a. Documentaries ti tieng pang hai khang tieng hai chu. Favorite khom ka nei naw. Chu chun I like action movies also. Chu chun DC Comics, Marvels, anything. Superheroes. Okay, superhero. Na hobbies bang e? Football, playing football. Okay. Guitar. Football, which team you are following? Ka chin te a inthok chun chu, I've always been a Madridista, Real Madrid fan. So, Messi versus Ronaldo? Both, but Ronaldo. The greatest footballer, the greatest Real Madrid player according to you? Ka choose thei dim. Gutierrez. Okay. Joshua, tuni a hi dan interview an nei pi ziek, na tunga kipak thu kan gen a, nang le na profession ahi le na career le na music career le Pathienin le tampi hung guol zuol to dingin deisakna kan hlan hi. Ne, ka lawm e. Ne, ka lawm e.